yuh feel yuh can stand up to Machano, yuh know. Yuh know seh a 17 song mi have now. Yuh know wah mi do? Mi go reconstruct some a Teacher song dem. What's that? It's my G. Yeah, I deal with my. Alright, hold on, hold on. Listen, listen, listen. Before we start the fuckery or anything, yuh hear mi? Yeah. Mi a come a Florida tomorrow. Mi nuh deh a Florida right now. I'm not in Florida. I'm in MD. Right? Oh, forgot yuh at the show. Oh, yuh clash tonight? Tomorrow night. Right. Hold on, people, hold on. Pretty Don and Macka Diamond a clash tomorrow, Philly. MD, MD. I'm in Baltimore right now. Come on. Pretty Don a clash with Macka Diamond. Lava. Lava, we in MD right now. Yeah. Yeah. Outside. Yeah. You understand? Another? Another? Seh mi a seh to yuh. Yeah. And a bus yuh tek? No, yuh know seh it's a flight. Oh, liar. Flight? Yeah. Yeah? Pussycat. Mi happy fi yuh. Mi happy fi yuh, Don. Yuh nuh see dat? Mi nuh go nowhere lef mi 40, yuh know. I'm a big Glock 40 dat yuh see back a mi, yuh know. Mi nuh go nowhere lef mi Glock 40. Mi see it. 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 Mi nah lie, shot and laugh, have a buzz. So weh yuh a go now? Yuh know seh a downstairs mi go go bun a spliff and go and hold out like a general. Okay. No. Oh. Lava Sound is my general, yuh know. So I Can't go run it. Like the Bronx general. Can't go run it. Remember yuh tell mi fi stop walk up and down inna party 'cause mi nah sell sweetie. Remember yuh tell mi dat? Yeah. So guess what now? Mi just deh at mi own likkle hotel and chill out and a relax. Everybody just a flourish. Mi a while ago mi a tell seh people chop pon mi like seh a Trump. Jesus. Yuh see mi, bad man. A while ago mi hear some people a run mi down and seh, "Pretty, can I get your autograph?" I was like, Believe yuh. My signature? Big, believe yuh. Believe yuh. Come on now, mi a billionaire, bro. Come on. No, believe yuh. Come on, Lava, yuh nuh see mi brush mi teeth. Mi see, 'cause yuh nuh stop smile. Yeah, man, mi see, yeah, man. It's like, mi nuh know. It's like, that's why some time fi always listen to mi, yuh know. Stop skin yuh teeth now, no? Okay. Pussy. Gosh, yeah, man. Dat mi a talk bout. Yo, yuh see, when yuh start listen to mi, all yuh people, some a di time Don listen to mi, and some a di time Don listen. Only sometimes. Yuh know, I even listen to I know seh some a di time, and some a di time, and some a di time, yuh order come back and know seh, and seh, "Nah, something wrong, maybe one, there's one thing," and yuh easily get kick off. Yuh brain. True, true. 'Cause yuh know mi bipolar. Come on. No, no, I just, it's just a Gaza thing. Gaza head dem really easily tricky. Remember, yuh know, teacher seh, yuh know, a we still a reign. So yuh see, true, mi know mi a reign. If yuh tell mi seh mi nah reign, mi will fist inna yuh face. Yuh see mi? No, but more time fi understand this, yuh know. More time people a go seh something fi drown yuh out. Well, if yuh waan seh something fi mi shit inna yuh mouth, seh dat. Yuh see mi a deal wid, but yuh see mi, mi know mi hot. All if yuh waan seh I'm not. If yuh don't waan seh mi hot, seh dat. But pussy, mi know seh mi hot because when YouTube a write mi pussy, well, a nuh yuh a write mi, a YouTube. Dat mi a talk bout. YouTube a tell mi seh seven or eight and 10 country a watch mi. How much watching you? No. Oh. I'm hot. Dead. Hot. What's up, man? I just want to link you over your place, yuh know. No, when yuh a leave? Yuh know seh mi a lef Sunday. No, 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 no. No, listen, listen, listen. Tomorrow, tomorrow, tomorrow mi a deh a Florida Suns after party, and then mi haffi come back Sunday. Yeah. Mi haffi come back Sunday fi BRT All White. Jah Jah, and that, and mi a lef Sunday. A so it go. A work. A work. A work. Remember, yuh know, we are not the guys who sit down on the corner of the gas station and ask for 50 cents. Nah. Man, we going out there. All when yuh seh we nuh hot, hot. How wi nuh hot and wi a get booking? Dat mi a talk bout. No. Oh. So yuh nuh seh to yuh now. Yuh feel yuh can stand up to Machina, yuh know? Yuh know seh a 17 song mi have now. Yuh know wah mi do? Mi go reconstruct some a Teacher song dem and turn it inna my own. Yuh see? Because through mi seh, and mi know all a Kartel lyrics dem. Mi just turn all a Kartel lyrics dem. Recycle. Yuh recycle mi done lyrics dem and go kick Maka inna her dentures dem. Yuh see mi? Yeah. Oh. No. Right now, mi all, mi remix Chain. And wi still a reign. Yuh understand mi? Oh, the Chain. Oh, Chain, yeah. Chain. 'Cause yuh done know. What dat round yuh neck? That's a couple wire chain. A dat mi a talk bout. Yuh see, from dem tell wi seh a wire chain, wi accept it. Okay. Yuh understand mi? 'Cause wi must seh wi broke long time inna lava. I don't know. Right. True. Wi proud a wi brokeness, wi broke and wi nah fuck batty. Seh thank God. Thank God. See him? A dat mi a talk bout. Wi broke and a eat dumpling and butter, but wi easy. Yuh see mi a deal wid? Wi broke and a wear wire chain, but wi alright. Yuh understand mi a deal wid? Wi have some spray over chain and wi good. Wi nuh have no rabies, wi nuh have no ticks, wi nuh have no lice, right? Yeah, but yuh walk wid di A and D ointment though. No, mi walk wid di bloodclaat Neosporin, 'cause yuh done know seh when time yuh rash come out, wi can touch di rash dem a wi neck corner and dem likkle way dem, mi G. Oh. Spread. Yeah. Oh, okay, okay, okay. Oh. You know I'm not stupid. I wear my wire chain dem at my own cost. At your own risk. At my own risk. You get your own bumps at your own cost. I have my own ointment for my bumps, okay? Yuh nuh ask a bwoy and a gyal fi dem ointment. When mi neck turn green. Yeah, like Johnny British. Like Johnny British. And yes, remember now, a wi a wear di same chain dem like elephant, yuh know. So I want to, wi nuh bigger than elephant. So guess what? If elephant can a thief light and a wear fake chain, right? Come on. Let mi tell yuh something. Mi bills dear, a foreign mi live, yuh know how it go up here. Mi nah go fuck batty, mi nah mek Camille fuck batty neither. Right? So yuh know seh, upon a serious note still, Gaza people dem build up a pure fuckery. A true, a one bag a shit wi be. Well, I know. Let mi tell yuh something. Why yuh think dem cannot come for Vybz Kartel? Because something like mi inna di camp, right? Remember seh yuh nuh have to do nothing for Pretty fi cuss yuh, yuh know. Yeah? True that. So if yuh waan go seh on Gaza, yuh bloodclaat gwaan. Because yuh must have some lyrics inna fi yuh bumboclaat mouth. No. Oh. Yuh understand mi? So if yuh waan go seh Gully, Ven Ray, or Vente, gwaan go seh dat so mi can slam couple shot inna yuh thinking mouth. Alright, go easy. Easy with the violence. Easy with the violence. Easy with the violence. Remember now, we are Gaza. We don't give a fuck about violence. A life we a do fi sit down. No. Oh. Okay. Yuh understand mi? Easy, easy. To how wi bad, yuh know. Remember seh a Gaza wi seh all when time one murder gwaan and wi nuh deh nowhere near di scene and wi dem kill. Yuh understand mi? Go easy. Right. Yuh understand? Lava, come on now. Right now, mi come over here so mi come kick Maka inna him mouth. All the way from Florida, dem fly mi fi fly inna Maka bloodclaat chest like one mosquito and bite up dat. Yuh see mi a deal wid? Why fi di bite for Maka? Why fi di bite? Why fi bite? But yeah, man, why fi di bite? A mi a coronavirus inna everywhere wi deh. A dat mi a talk bout. What you talking about? It's lava place. If unu waan know how coronavirus look, unu looking at it right now, ugly and stink and dirty. See that? I this. And teeth brush though. Oh? And teeth brush. And yeah, why, yeah. Come on, Lava. Dem yuh tell mi go bloodclaat braid and brush teeth, 'cause mi a go out of town. Stop gwaan like I never you. Yuh see how yuh idolize di teeth dem like I yuh tell mi. A true, a true, a true. Sorry, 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 sorry. Do yuh want to know that yuh tell mi fi go brush teeth and beard? Sorry, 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 sorry. Lava tell mi fi go beard and brush teeth. But as wi seh, still, boss. Lava tell mi seh fi brush mi tongue too, 'cause last time mi come and chat a Lava, look how di tongue, di tongue did white. Yuh understand mi? So di tongue beard too. Di tongue brush. No, yuh tongue it have three color. Three color, 'cause like di flag, remember LGBT flag, bad man? No, man, like yuh drink Milo, dem drink Horlicks and dem eat curry. But a da day dem mi did cook yuh curry. No, mi hear yuh deh pon di phone and yuh tell mi. Yeah, yeah, yeah. Yeah. A three different color yuh tongue did have. Like yuh drink Milo, yuh drink Horlicks and yuh eat curry. No, mi did a drink some milk and mi did a eat cereal before mi eat di curry, 'cause mi hungry. Yuh understand mi? Okay, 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 okay. Then di cereal, di milk, so a so di tongue did catch di three color. Come on, mi a support di flag. I want to come and lava. Hold on, let mi close the window here. Go and talk to dem. No, yuh coulda get a bunch of weed, my brother. What is it? Mi soon come back. Mi soon come back, my brother. Yuh know seh Dan a cross is, 'cause mi seh Dan go and hold di floor fi mi until mi forward back. But just a go close di window. Oh boy. Dan a cross is, yuh know. Is a issue a gwaan right, so mi a try fix a issue here, people. Hold on deh. Mi a wait, mi a wait. Yeah, boy. What's your issue right now? Mi can't talk to yuh now, man.